Ini Tuhan, nanulungan di baga sa tuata Yesus Kristus, di baga sa tikyon, adorang sa hitatangyon hata ni Tuhan, tapasada maruhata martang yang mahita. Dami ni dibata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mga ramo ti-ati-ati do pikiran muna, di baga sang Kristus Jesus Tuhani. Tondim perbadian na madungani hamili Tuhan, asa mga tu si hami dihatam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan namin martangyak kami. Amen. Damang dainang nanolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Hata ni dibata na sartu hita di bagasan partikyanon. Dia nek may siyan buku barita nauli na sinura di si Lukas. Bidu 17. Mamukamay siya na 10 sada. Masoho sa tuay 10 siya o mahatan ni Tuhan. Uju merdalan ibana do Pak Jerusalem. Dibolus masya tonga-tonga ni luat Samaria do Galilea. Lahabongot tu sadahuta pajupang maibana do 10 halak na huliton. Na jongjong madaw-daw. Di paguguna sida ma suara na sida. Akanin nama Jesus Guru asi maruham di hami. Jadi nina ibana ma marnidasa. Laho mahamu patuduhon dirimu na tuak kamalim. Jala dinalawi na sida gabiyas ma na sida. Alay mula dosa halak siyan na sida. Dung di ida nong gabi malum ibana. Di pagogo maswara na mamuji debata. Di patukap do dirina tujulu ni Jesus madok moleate. Jala halak Samaria doi. Alay ni na Jesus mangalusi. Dasa pulo na sida nong gabiyas. Di dia do na senari. Dang adong jupang hape. Naolo mula pasangap po debata. Dukon ni halak dagangon. Laos nin nama mando ibana. Hehe maho. Lao maho. Hapor siya mido. Paluahok ko. Ido pajahon na. Damang dainang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Bohado perasaan. Molo adong jolma nang taurupi. Alay dang diboto ibana madok moleate di saluk pangarupiota. Manang gabi di persuada pangarupiota. Pasti jengkel lo hita. Pasti sugu rohatta. Jela mungkin tadok tidak tahu diri manang dang diboto madok moleate. Jala ragam no pihak kepadohan nabuy tapasahat patuduhon kekecewaan ni rohatta tujolma naso ubo to madok moleate di bagasan moluan. Hurien nolongan di bagasan tuata Yesus Kristus. Alay molo disuk kumusetu hita. Hiado hita. Lupa madok moleate. Molo nunga diurupi dong atta hita. Na parjolo. Suku-suku na kaningan. Buha parasata. Pas dikecewa. Alay buasa heha hita. Yake kami hado hita gaduk marsada-sada. Isarana. Pasti satoluk do hita. Molo pola di tonga bagas. Molo nunga di leon sada ina. Manang nunga di urupi ina hita. Di leap kopi di lopai dahan. Olo lo lupa hita madok molehati. Baka lupa hita. Buasa lupa hita. Alana tapi kiri tarajumi i menjadi kewajiban. Keharusan. Makana dang tadok molehati.
Hurian na nolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita, nama makuling hita di apala partikyanon, takas do di pataridahon manang di pabotohon. Ditiki nama bongoti huta Jerusalem Tuhan Yesus, adong do 10 halak, nama jauh, nama ngido, pangurupir tu Yesus, asatung diurupi Yesus nasida di pamalum Yesus, sahit na dia dinasida, ima sahit puruon, manang di bahasa Indonesia didokon kusta, manang hulito. Na 10 halakos sa sitong na, nunga di pasiding, nunga di padaw, siya nakanator. Dang dapo bilangap binasida. Alana dang dapo bilangap binasida. Ido bahendang berani na sida jonok tu Yesus. Ido badang berani na sida jonok tu akajol manatoro. Madaw-daw do na sida maju Yesus. Amangin ang nanolongan di bagas sa tuat Yesus Kristus. Alay menarik do sikap na pinatuduh ni 10 halakon. Dung diboto na sida, Jesus halak Nazaret, pinopar ni si Daud, jala tarbarita tu na sida, akka halonganga bulu na pinatupan ni Jesus. Gabi berani dulu na 10 halaki mangidu pangrupiong. Dihapor sa nasida, hulang Yesus sabing do, naboy pamalum sakit san pamatang nasida. Naboy pamalum, nahulito ni, naboy pamalum, akabar ni sitauron. Obar tu pangiduan, jala hapor siyaw ni 10 halaki. Di pasal Tuhan Yesus do, pangido di nasida. Di do Yesus ma, tu na 10 halaki, hobar tu jamitat taon. Didok ma jadi nin nama marnidasa lau mahamu patuduhon dirimu na. Tu hala mahalip. Jadi lau ma nasida. Marhite padohani di patuduh Yesus sada wasona na masa uli. Di patuduh Yesus sada wasona songon anak ni debata na di pamalum Yesus na 10 halaki. Jala di patuduh 10 halaki do hapor na lau na sida hobar tu tona hobar tu panurun ni Yesus. Dung lau na sida malum ma sahik kusta manang huliton sen pamatang di nasida. Huri na nalonga di bagas satu atas Yesus Kristus. 10 halak na pinamalum ni Yesus. Alay na maboto madok moliate. Kolang sa halak. Artinya 10% sen 100%. Kolang sa halak do. Na madok manang na mamuji debata manang na madok moliate. Di asini roha nang dilehon ni Yesus itu bagasa mo. Jala dang sian horong halak Yahudi. Alay sian horong ni halak Samaria. Sian horong ni halak na somanada debata. Di patudo di ibana hapor siyaonna. Roy ibana tu bapak Yesus jala dipuji ibana Yesus. Jala do ibana mau lihate di Tuhan. Di bagasa na 15. Di pagugu masuarana mamuji di bata. Di pagugu suarana. Lapatanna terharu ibana di pasa ibana dirina di boto ibana madok molihat itu di mata. Hurian na nolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Hobar tu jahan nasa tu hita dia pala partikyanon. Hapor siya midu paluahoko. Ahado na nang tiopota songon bohal ni hapor siya ta senhatan ni Tuhanon. Naparjolos sa hali senhatan ni Tuhanon nang takas di pasatu hitagan umarsada-sada. Jolma na porsia dadaholam mangido sa debata alay di boto madok moliati di basa-basa di debata.
Oma narumikot di hita. Jolma na porsia. Dakola mangido. Hita di bagasan parngoluan sigado paria manginang gudang do hita holang mangido tu di bata. Tapangido hahi pason di leo de bata. Tapangido aka karejo di leo de bata. Dia pangido aka sipagano di leo de bata. Ale kudang do hita songoni mana sihalak nari. Nah seakan-akan berpikir bahwa Tuhan memberikan segala sesuatu yang kita butuhkan. Itu menjadi kewajibannya. Itu menjadi keharusan yang harus Tuhan berikan kepada kita. Karena itu menjadi keharusan Tuhan untuk mencukupkan segala kebutuhan kita. Maka kita tidak perlu mengucapkan terima kasih. Amanginang, tohodo. Nah tapi nang tapangido. Sasitong na dilo debatado. Diurupi debatado hita. Dilo debatado kadar kok di hita. Alay dungi mata dok ko dirita porsia. Tuhaluan na pinatupa Yesus Kristus. Maka bukti nyata dari iman percaya kita tidak hanya meminta. Ale taboto madok muli hati. Sahala Samaria na margoar dirina halak silibat na sumanada di bata. Ketika dia menerima bagaimana kebaikan Tuhan, dia bersyukur dalam kehidupannya. Maka kita juga terpanggil untuk hal itu Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Ada banyak pemberian yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Ada banyak berkat yang tidak terhingga. Yang sudah Tuhan nyatakan kepada pribadi kita lepas pribadi. Kepada keluarga kita lepas keluarga. Ada berkat jasmani, ada berkat rohani. Maka selaku orang yang beriman kepada Tuhan. Jelma na porsia naung dipalua di bata di bagasan parngoluon. Iko di boto ibana mado boleh hati di bagasan ngoluna. Doko kamu na manginang. Boleh hati di bagasan ngolumuna. Di basa-basa ni di bata. Jela molo jelma nang porsia itu adu pa di bata. Di boto tong mado boleh hati itu aka pangurupina. Dakulang tu di bata samping. Kepada setiap orang yang membantu kita. Kepada setiap orang yang menopang kita. Kepada setiap orang yang senantiasa mendoakan kita. Yang senantiasa membimbing kita, mengarahkan kita, memotivasi kita. Maka selaku orang yang sudah percaya kepada Tuhan. Manang jolma nang maka porsiai nang dipalua di bata di bagasang uluna. Di boto ibana madok moliate. Dakolang mangido. Alay narumikot. Dihamulatehon na dipangidona. Napadua na manginang nanolongan di bagasa tuat Yesus Kristus. Hata di Tuhanon na mengajari kita. Jelma nang majal haluaon cen di bata. Iko dipakai ngoluna. Mangulalo ni rohani di bata. O mana pinatuduhon ni halak Samaria. Dipakai ibana ngoluna. Roh ibana manopok di bata. Dido ibana molihat di hole Tuhan. Dipuji ibana di bata. Lah kita pa manginang nanolongan di bagasa tuata. Molo nunga dipalua di bata hita marhiti asini rohana di bagasan Yesus Kristus. Iko tapake ngulut to mamuji di bata. Iko tapake ngulut ton. Patu palomo ni rohani di bata. Sa sahit tita nunga dipalua di bata. Sa sahit tita sa parmaraan dipalua di bata. Alin tapake ngulut to na manginang. Mamuji pasangpo di bata. Napatuluhan na manginang ninulungan di baga sa tuwa Yesus Kristus. Jelma nang porsia di palua Yesus Kristus. Hola mangido pangurupian tu di bata samping. On sangat rekod amanginang. Taha porsia Yesus Kristus nunga palua kita sa dosa. Taha porsia Yesus Kristus nunga manaluhon hamatian. Taha porsia Yesus Kristus nunga tarsilang homokopita. Taha porsia Yesus Kristus nunga mulak mangulu. Patuduhon ni maharajaw na. Doha mulyon na. Alang taha porsia Yesus Kristus na paluahon saluk na kaparngolota. Na kita pa manginang ikumarhaposan hulang tu Yesus Kristus sapi. So nariyo na manginang terjadi do gempa bumi di Indonesia khususnya di Tapanuli Utara. Ragam do akadongatan na sita desan. Jalata kasdo taboto parnihapa dinasida. Aliniya manginang tu saluhutna
Nang mangai akka haber nito di bagasat parngoluon. Unang talului pangurupion. Tu portibion. Alay talului pangurupin hulang tu debata. Songo 10 halak na porsiay. Na marsahiti. Na marsita ono ni. Na mangai. Na sida mangidu pangurupin tu debata. Puasa. Dia porsiay na sida Jesus Kristus bui paluahon. Dia porsiay na sida Jesus Kristus bui pamalupon. Na kita pe kosongonima di bagasan ngolutta. Maka firman ini mengajak kita Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Apapun penderitaan yang terjadi di dalam kehidupanmu. Penderitaan jasmani atau rohani. Maka kita selaku orang yang sudah percaya kepada Tuhan. Yang sudah diselamatkan. Yang sudah dipalua. Ikon hulang tu dibata sabing dohita. Marhaporusang. Naparpudi sahali. Marhiti-hiti jami taon nang dipayong tu hitagan marsada-sada. Jolma nang porsia madap haluan sa Tuhan. Ikon mula mamuji debata. Dadagabi mangalupahod debata. O mamanginang. Gudak kita nunga diurupi debata di bagasan ngoluon. Gudak kita nunga dipalua Yesus Kristus. Baka sudi jolma di portibe nunga dipalua Yesus Kristus. Ali pigahalak mahita na mamuji debata. Pigahalak mahita na madok moliato tu debata. Mortabera sonna di gereja-gereja. Masa oti kido margareja. Gudang do ala Kristen. Ala Kristen do nang gudang ima di luar portibio. Ale pigahalak manolo mamuji debata. Alai merhiti-hiti atan itu hanon. Ganup pita mersada-sada. Ikota dokko mamanat tu bagasa roha do pikirata. Tuhan mau lihat di pangarupiamu. Mau lihat nang di paluaho au sena kasih taonon. Mau lihat nang adilako akka hosa ngoluat. Akka basa-basa. Akka pasu-pasu. Pardagi nang partodion. Iko mula mau mamuji debata. Orang yang percaya atau orang yang beriman yang sudah diselamatkan oleh Tuhan. Dia harus mengucap syukur. Madok moliate. Disalut na pabahenan ni debata di bakasang uluna. Amin martanya kita. Moliate usab baruhan nami tuho ali Tuhan. Didenggan di basam di asini roham. Nungataruli hami. Marhiti-hiti hatang porsia do hami ali Tuhan. Hodo na paluaho kami. Siya nakahinamago. Hodo na paluaho kami siya nakadosa. Jalo di pamalupodo salut nakasahit nami. Moliate Tuhan. Ajari hami madok moliate. Di salut na basa-basa mi. Ajari hami. Asa totong makaporsiyaho siya nasa roha do pabahenan. Dang mangalupahon akka hinauli nang dilaw di bagasang ulo namin ganun marsada-sada. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tulapamo. Amen. Shalom. Salam sejahtera. Tuhan mamasuk-masuk.